Ha'u hein katak imi hotu di'ak de'it. Ohin, imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Kolega sira, imi hakarak aprende ka lae? Entaun, mai ita bá aprende. Literasia Tetun. Ministériu Edukasaun halo kurríkulu foun ba ita. Sira dehan katak literasia mak fundasaun aprendizajen nian. No se ema hatene lee, bele aprende buat hotu-hotu. Sin, ne'e ajuda ami aprende lalais de'it. No se ita bele aprende buat hotu-hotu, ita bele hetan futuru di'ak ba aban-bainrua. No ita gosta bá eskola. Mai ita hotu aprende lee. Bondia, alin sira, hamutuk fali ho ha'u, profesora Natália, iha lisaun literasia Tetun. Ohin, ita sei aprende son, liafuan, ho fraze husi letra J. Imi prontu? Di'ak, mai ita bá haree hamutuk. Ida-ne'e mak ita-nia imajen xave. Ne'e saida, alin sira? Loos, janela. Mai ita lee hamutuk dala tolu. Janela, janela, janela. Agora, alin sira, mai ita lee hamutuk sílaba iha kaixa laran ho basa liman dala tolu. Ja, ne, la. Ja, ne, la. Ja, ne, la. Di'ak tebes. Di'ak, alin sira, mai ita lee hamutuk son sira husi sorin karuk tun, hodi harahun liafuan ba letra foun J. Janela, ja, z. Di'ak, mai ita lee fali husi sorin loos tun, hodi forma liafuan. Z, ja, janela. Tuirmai, ita bá haree hamutuk iha kaixa boot hodi forma liafuan foun sira. Di'ak, agora ita bá buka liafuan xave iha kaixa no hakerek iha tabela okos ne'e. Imi prontu? Liafuan sira ne'ebé ita hetan mak: janela, joga, garfu, bua, jambua, jeitu, tula, tua, tuda, mane, tubu, buli. Alin sira, ita hatene tan ona liafuan foun barak, loos ka lae? Tuirmai, tempu servisu ba uma. Ha'u hakarak alin sira forma fraze uza liafuan xave ne'ebé ohin ita hakerek iha tabela laran. Ha'u fó ezemplu ida. Juís joga jeitu. Alin sira, imi gosta ka lae? Ita-nia lisaun ba loron ohin nian mak ita aprende kona-ba son, liafuan no fraze husi letra J. Alin sira, horisehik ita aprende kona-ba vírgula. No ohin, iha lisaun literasia Tetun, ita sei aprende sinál seluk tan. Tadak mahusuk, vírgula, no aspas. Imi prontu? Antes ita tama ba matéria, ha'u sei lee istória ida ba imi. Manduku ibun boot. Manduku ibun boot hakarak hatene hahán saida de'it mak balada sira seluk fó ba sira-nia oan sira. Manduku ibun boot husu ba manu-inan ida. Manu-inan, hahán saida de'it mak ita fó ba ita-nia oan sira? Manu-inan hatán: Ha'u fó insetu sira ba ha'u-nia oan sira. Ho nia ibun boot ne'ebé loke luan, manduku ibun boot dehan: Oh, nune'e ka? Tuir fali mai, manduku ibun boot husu ba fahi-inan ida. Fahi-inan, hahán saida de'it mak ita fó ba ita-nia oan sira? Fahi-inan hatán: Ha'u fó susubeen ba ha'u-nia oan sira. Ho nia ibun boot ne'ebé loke luan, manduku ibun boot dehan: Oh, nune'e ka? Bainhira lafaek-inan haree manduku ibun boot, lafaek-inan kontente loos. Manduku ibun boot ta'uk loos bainhira nia haree lafaek-inan nia ibun boot. Lafaek-inan dehan: Ha'u fó han manduku ibun boot sira ba ha'u-nia oan. Nune'e manduku ibun boot halo nia ibun ki'ik. Ki'ik liu tiha no dehan: Oh, nune'e ka? Di'ak alin sira, imi gosta istória ne'e? Di'ak, mai ita bá haree fraze sira ne'ebé iha sinál aspas. Manu-inan, hahán saida de'it mak ita fó ba ita-nia oan sira? Fahi-inan, hahán saida de'it mak ita fó ba ita-nia oan sira? Di'ak, tuirmai, ita bá haree fraze sira ne'ebé iha sinál vírgula no tadak mahusuk. Oh, nune'e ka? Lafaek-inan dehan, ha'u fó han manduku ibun-boot sira ba ha'u-nia oan. Fahi-inan, hahán saida de'it mak ita fó ba ita-nia oan sira? Kapás tebes. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba regra sinál tadak mahusuk, vírgula, no aspas iha fraze ida. Tanba ne'e, iha uma keta haluha lee istória barak, atu imi bele hatene regra pontuasaun sira. Ohin, ita sei aprende liafuan foun iha lian portugés ho nia tradusaun Tetun. Imi gosta? Di'ak, mai ita bá haree hamutuk. Maçã, masan. Galinha, manu-inan. Toalha, toalla. Calções, kalsa badak. Pão, paun. Laranja, saburaka. Sapato, sapatu. Plástico, plástiku. Televisão, televizaun. Banana, hudi. Di'ak tebes. Alin sira, ida-ne'e mak ita-nia aula ba loron ohin nian. Imi hatene ona liafuan foun iha lian portugés no Tetun. Iha uma, keta haluha atu aprende tan liafuan foun seluk. Adeus! Tempu Portugés. Olá, meninos e meninas. A lição de hoje, vamos aprender os vocabulários que têm a ligação de imagem. Estão pronto? Boa, vamos lá. Este é o pai e esta é a mãe. Este é o filho deles. É o pai? Não. É o irmão deles? Não. É o tio deles? Não. É o filho deles? Sim. Quem é este menino? É o filho. Esta é a filha deles. É a mãe? Não. É a irmã deles? Não. É a avó deles? Não. É a filha deles? Sim. Quem é esta menina? É a filha. Este é o primo destes meninos. É o pai? Não. É o irmão deles? Não. É o filho deles? Não. É o primo deles? Sim. Quem é este menino? É o primo. Esta é a prima destes meninos. É a mãe? Não. É a irmã deles? Não. É a filha deles? Não. É a prima deles? Sim. Quem é esta menina? É a prima. Muito bem. Ora bem, o nosso tempo acabou. Então, meninos e meninas, vocês gostaram? Até aqui a nossa aula de hoje. Adeus. Tempu Matemátika. Alin sira, ita-nia aula matemátika ba loron ohin nian, ita sei aprende kona-ba pozisaun ne'ebé iha relasaun ho oin no kotuk. Agora, ita hahú atividade dahuluk mak oin no kotuk. Molok atu tama ba atividade ne'e, mestre prepara ona materiál balun hanesan boneka rua. Boneka rua ne'e mestre sei fó nia naran, ida-ne'e naran Maukoli, no ida-ne'e naran Vikolo. Di'ak alin sira, imi hatene tiha ona boneka rua ne'e nia naran. Ida-ne'e mak boneka Vikolo nia parte oin. Ida-ne'e mak boneka Vikolo nia parte kotuk. Maukoli hamriik iha Vikolo nia oin. Foti boneka Vikolo tau uluk no tuir fali foti boneka Maukoli tau iha boneka Vikolo nia oin. Tuir alin sira-nia haree, pozisaun ne'e loos ona? Maukoli hamriik iha sé nia oin? Maukoli hamriik iha Vikolo nia oin. Vikolo hamriik iha ne'ebé? Vikolo hamriik iha Maukoli nia kotuk. Maukoli hamriik iha Vikolo nia kotuk. Foti boneka Maukoli tau uluk, no tuir fali foti boneka Vikolo tau iha boneka Maukoli nia oin. Tuir alin sira-nia haree, pozisaun ne'e loos ona? Maukoli hamriik iha ne'ebé? Maukoli hamriik iha Vikolo nia kotuk. Vikolo hamriik iha ne'ebé? Vikolo hamriik iha Maukoli nia oin. Alin sira, ita sei aprende kona-ba multiplikasaun ho rua. Oinsá atu konta ida-ne'e? Iha ne'e, mestre prepara ona fatuk musan hamutuk 20, atu ita hodi sura. Agora, ita halo multiplikasaun ho fatuk musan rua. Iha ne'e, mestre atu tau fatuk musan hira iha fatin ida? Sé mak hatene? Loos. Tau uluk fatuk musan rua iha fatin ida. Mestre ohin tau fatuk musan hira? Loos, fatuk musan rua. Mestre tau fatuk musan rua dala hira ona? Loos, dala ida ona. Entaun, ita bele hakerek hanesan ne'e: rua multiplika ida iguál rua. Agora, mestre tau tan fatuk musan rua dala ida tan. Besik fatuk musan rua dahuluk, maibé labele kahur malu. Mestre ohin tau fatuk musan hira ona? Loos, fatuk musan rua. Ita tau fatuk musan rua dala rua, entaun ita bele hakerek hanesan ne'e: rua aumenta rua, hanesan mós rua multiplika ho rua, iguál haat. Agora, mai ita sura hamutuk. Ida, rua, tolu, haat. Iha ne'e, ita hetan fatuk musan hamutuk haat. Ohin ita sura hamutuk ona, hetan fatuk musan hamutuk haat. Agora, mestre tau tan fatuk musan rua dala ida tan. Agora, ita sei sura hamutuk fatuk musan haat ne'ebé ohin tau uluk, no fatuk ne'ebé mak foin tau. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen. Tau fatuk musan rua dala tolu, entaun ita bele hakerek hanesan tuirmai. Rua aumenta rua, aumenta rua, hanesan mós rua multiplika ho tolu, iguál neen. Fatuk musan rua tau dala ida hetan hira? Loos, rua. Fatuk musan rua tau dala rua hetan hira? Loos, haat. Fatuk musan rua tau dala tolu hetan hira? Loos, neen. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Kompleta liña mamuk sira tuirmai ne'e. Alin sira, ita-nia aprendizajen kona-ba multiplikasaun ho rua to'o iha ne'e de'it. Keta haluha halo servisu ba uma nian. Bom trabalho! Alin sira, ita sei aprende kona-ba rezolve problema ne'ebé envolve multiplikasaun. Alin sira, iha moris loroloron, dala ruma ita hasoru problema ne'ebé bele rezolve ho multiplikasaun. Ezemplu, alin Maria sosa lapis ho folin sentavus 5. Nia hakarak sosa lapis tolu, Entaun, osan hira mak Maria atu selu ba kios-na'in? Ita bele rezolve problema ne'e ho multiplikasaun. Sentavus 5 ita multiplika ho lapis tolu. Tanba ita sosa lapis tolu, no kada lapis ho folin sentavus 5. Ka ita bele hakerek, 5 multiplika ho tolu iguál 15. Rezultadu mak sentavus 15. Entaun, Maria tenke selu ba kios-na'in sentavus 15. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Rezolve problema tuirmai ho operasaun multiplikasaun. Tiu Paul fa'an fehuk iha merkadu, no nia fehuk iha fatin neen, hanesan figura iha kraik. Kada fehuk fatin ida, nia fa'an ba dolar 2. Nia fa'an hotu nia fehuk, totál osan hira mak nia sei simu? Ana iha eskola husi segunda to'o kinta. Nia sempre sosa dosi, no kada loron nia gasta osan sentavus 15 atu sosa dosi. Entaun, iha loron haat ne'e nia laran, nia gasta sentavus hira? Johnny bá eskola loroloron. Nia maun sempre fó osan sentavus 5. Entaun, hosi segunda to'o sesta, osan ne'ebé nia maun fó hamutuk hira? Di'ak alin sira, ita-nia aula ba loron ohin nian remata ho lisaun rezolve problema ne'ebé envolve multiplikasaun. Mestre espera katak alin sira bele estuda iha uma. Adeus! Olá, alin sira, di'ak ka lae? Hamutuk ho ha'u Ance, ohin hakarak informa ba alin sira katak importante tebes atu kontinua fase liman beibeik ho sabaun iha uma, no mós han hahán ne'ebé saudavel, no mós halo ezersísiu. I ohin loron, ha'u hakarak konvida alin sira atu halo alongamentu ho ha'u, ka halo mamar liman ain no isin, bainhira halo ezersísiu hotu. Ne'e importante. Nune'e, mai ita bá halo hamutuk. Oke, primeiru, ita husi ulun, ita silu ulun ba liman loos, tuir ha'u, ita koko sura to'o 10, ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10, ita troka. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, ita bá fali liman. Liman loos, iha, ida-ne'e, iha ne'e. Ita silu hanesan ne'e. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Troka. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, tuir fali mai, hi'it liman, karuk, depois silu, no liman loos bá kaer iha kotuk. Koko dudu ba kotuk. Ida, ba sorin. Rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Troka. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Nune'e, alongamentu ba ohin loron mak ne'e de'it, i adeus. Mensajen saúde. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita. Ita-boot bele proteje ita-boot nia an husi moras oioin, liuhusi hahalok simples hanesan fase liman beibeik ho sabaun no uza bee moos ne'ebé mak suli. Kolega sira, imi gosta ka lae? Se imi loron-loron koko estuda mesak iha uma, imi sei matenek loos, kolega sira. Maibé, keta haluha, uluk nanain imi tenke fase liman ho sabaun halo moos, me'ar ka fani iha liman sikun laran, la'ós iha liman laran. Labele haluha uza máskara, kolega sira. Di'ak, kolega sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia lisaun ba ohin loron nian. Se imi iha dúvida ruma karik, favór liga de'it mai númeru ida-ne'e: 1210. Adeus.